Naramubwiye nyinshi mukuru w'igihugu nti haba muri leta, ndetse kwigira kwako, haba muri leta mu buzi, umugumyabanga muzobona ariko akora nabi, mutuzanire, mumudusubize mu mugambwe, tumushire kwitupa, tumukarishe. Niyahinduka tuzomubasubiza, adahindutse tuzomugumya aba aradufasha mu micungararo ariho korogana. Murumva rero ku munsi turavuga tuti: "We nuze ja ngaha a, nawe anduruka genda hariya a." Tuguma turondeza, nibaza ko bizogenda neza. Sha, nimba amaboko abiri ariyo yorima ubu Burundi bwose, nimba amaboko abiri dufise miliyoni 25 z'amaboko, 30 hafi, ko amaboko ni kugwiza kabiri umuntu, bakavuga yuko amaboko yazashe umunyamabanga w'umugambi muri komine Makamba ariyo yohindura ibintu. Je n'abazungu nageze kubabwira turi ndi Londres ni ivyo bintu muzana abapolisi 200 mukagomba kubarutisha abapolisi b'iwacu 20,000, ntitwemera. Nta muntu umwe, nta bantu babiri bovuga ngo iki nico batariho. Naho cagihe bavuga ngo abapolisi mu 200 ngo bazoze mu Burundi bafise inkoho, bavuga ati: "None bazoza bafise inkoho bazosumba iwacu?" Twaranyinyanye nyene ngo yango ngo kukuntu ngo mwanka, tuti: "None si kirya gihugu muje gukora yiki ko muze gutera akajagari gusa?" Uraza abakinya bari ngaha, abasoda bambi, abasoda mu nzamakungu bari ngaha i Makamba, uraza akajagari bateze. Sinabura amatari, urazi mu mwijoro aho nabafatira, sinabegeranya nkabarungika i Bujumbura bariko batera akajagari mu makaritiye ngaha. Urumva rero ntimuvuge ngo ingwi ca bunyoni ngo harico cofasha mu butunzi bw'igihugu, kubera amaboko abiri ntiyorusha amaboko 26,000,000, 30.